Vedade, znam da možda nije bilo u planu da saznaš ovako, ali mislim da tvoj brat ima da ti saopšti jednu predivnu i važnu vijest za tvoj život. Što bi se reklo, muštuluk, postao si otac čerkice. Ja, bravo! Hvala svima. Znate polju, Vedad je u ovom momentu postao otac. Hvala svima. Porodila mu se žena. Jao, naježila sam se. Vidi, plače, bravo! Postao tata? Da! Koji respekt. Stvarno! Pa ja Brate, kažem, dajte moj. U ovom momentu si postao tata. Da! Sad si postao tata. Da, u ovom momentu. Moje starale. Čestitam, Vedade. Nek je živa i zdrava. Vi nemate Joj, pojma, naježila sam se vi nemate pojma koliko je meni bilo lijepo sve vrijeme ovdje u backstage-u, oni su to meni saopštili, čim si krenuo da pjevaš 2 minuta pred tvoj nastup, ti si Njemu postao su pune otac. oči Jao, suza. bravo, Znači, bravo. Divno! Vedade, Respekt. znam da možda... Svaka čast, brate, respekt. Kakav respekt, brate, stvarno je moment. Brate, nemam reći. Čestitam mu ja, ali samo neki živi zdrav.